Ad ḍseɣ avant ad teḍsem. C'est mon droit, neɣ ala? Yella yiwwas teḍsam avant la blague? Jamais, hein? Ah ben, ad wen-d-ḥkuɣ la blague à l'envers, mais ad ḍset qbel, hein? Bon. Yenna-yak yella un Algérien, un Français, un Japonais. Tlata yid-sen. Alors, ulin s adrar. Ulin s adrar bac ad sen-d-yini l'avenir-nsen, neɣ ur ẓriɣ ara. L'essentiel, sawlen deg udrar. L'Algérien-nni yessawel: "Je suis algérien!" Yuɣal-d ṣṣut seg udrar: "Rien, rien, rien." Démoralisé yakk l'Algérien. Ah ouais, toujours. Le Français-nni: "Je suis français. C'est, c'est, c'est." Ajapuni-nni, wina Français-nni iruḥ déjà. Ad iṭṭef argaz, yufeg. Umbeɛd ajapuni-nni: "Shiwa kawan shogo tawa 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 tum bada." Nniɣ-am-as-d akka udrar. Ha? As-d-ifhim, ha?